Pabwera information ina yokhuzidwa ndi kugulidwa kwa Amalis Hotel ndi ndalama za pension fund akunena kuti notu a FDH banki anatumiza ndalama zochuluka zedi mabiliyoni ochuluka kwambiri, koma kotumizako akuti kutumizatu ndekuti kwa munthu wako kugulitsa Amalis Hotel kupezeka zoti kutumizako anatumiza ndekuti kugwiritsa ntchito tsopano akuti National Bank. Zinthu zake zimene zikuyenderete. Anyways, tingokamba zonse magayi kafukufuku dzatu pamene akupitirira ndi zonena kuti akayamba tsopano Anakumanaso ndi anthu ena amene zikuona kuti zikumaka akhudza. Ndipo kunali mkumano pakati pa Public Account Committee, bungwe limene lili ku parliament lija ntchito yake kuonesa zoona kuti ndalama zogwira bwino ntchito ndalama za Malawi motsogozedwa ndaja ababa malondera kukakumana tsopano ndi akuluakulu a FDH banki banki ya FDH ukafunsa mafunso kumene kuti afotokozani mbali yanu inonso zikuoneka ngati mayina anu akutchulidwapo zikukhala motani ndi mmene amafotokoza kunena kuti ifeyo poyamba kuti mayina yani titumize ndalama ndekuti uchani ku account ya Yusuf Investment ene aka Amalis Hotel, ndalama zimachoka ku account ndekuti yachani ya pension ndekuti fund ndikunapezeka zonena kuti ndalama zimene titumize 30%. Koma zomwe zinachitika ndizoona kuti tinazalandira ndekuti information kuchoka so ndekuti kwa a pension fund omweyo akuti zoona kuti basi musatumize 30% inuyo mukuyenera mutumize ndalama zokwana ndekuti chani 70% ya ndalama zimene zikuyenera zikafikira ndekuti a Yusuf Investment. Ndekuti akayiwerengesa 70% ndalama zimakakwana ndekuti 90 billion motino FDH bank inatumiza ndalama zokwana 90 billion kupita ndithu ku account ya Yusuf Investment omwe ndekuti ndayinwake a Amalis Hotel ngati bali imodzi yochita ndekuti malonda iwo anatumiza ndalama zidzauti ndalamazo nzathu nanga ndimene samafotokoza kuti ndalamazo ndi za pension fund ife sizutikhudza ogula ndogulitsa apanga malonda awo ife ndamene masunga ndalama ndi anguruzo okay masunga ndalama ndetu kufuna ndalama zathu zija masunga ku banki yanuyi zitumizeni mufuna mutumize ku account. Now what is happening here ndekuti ndalama zija zapezeka kuti mamoti zitumizidwe kuchoka ku account ya FDH banki kupita so ndekuti ku account ya FDH banki akuti ndalamazo sanatumize ndekuti ndiwo of course anapanga oda ndalamazo kuti zitumizidwe ndiwo koma banki imwe makatumiza si FDH ndekuti National Bank ndi imene makatumiza ndekuti chani ndalama zidza. Ndipo tini mabanki amadziwana kuti okay takutumizira ndalama mwakuti takugwirira ntchito imeneyo ndekuti ife ndalama zathu muzitumize kotere amapanga motero kamaziwa amene apangira za mabanki zawozo koma ndekuti ndalama zidza zinapita ndithu 90 billion Malawi kwacha kuchoka ndekuti ku account ya akuti amene wawa ndekuti a pension fund kupita ku account ya Yusuf Investment ndekuti ndalama zinazo kunazepezeka zoti kaya anazitumiza motani komano you can see magayi 90 billion Malawi kwacha si ndalama zamasewera zimenezo ati amene atumiza 30% koma anatumiza 70%. Anyways, now ababa akunena kuti notu mene zakhala zonchemu baba malondera ndi timu yake akufuna akumaneso ndekuti ndi bungwe lija la MRA lomwe limayang'ana zotolera misonkho kunena kuti nanga ndalama zimene zinatuluka kuchoka ndekuti ku FDH bank zikudzera ku National Bank kumapita ku account ya Yusuf Investment 90 billion kwacha imene iyi kodi inuyo autolera misonkho a MRA munatolerapo msonkho pamene pa ngati munatolerapo msonkho ndalama zimenezo munaziyendesa bwanji chifukwa zinthu zikuyenda mokhota ndekuti wina aliyense akuyenera azizipanga be zinthu zimwina mayicha ku midima uko kumbali inunso ngati munatolera msonkho kusekuteka somwenaso munapeza kuti mwayenderesaso nanunso kumba ndetu kufuna nawo sakadani akafotokoze kunena kuti ndalama munaziyendesa bwanji misonkho imene munalandira misonkho yodani nanga ndalama zimene msonkhozo zinayenda motani pamenepo kwaje maro sati masewera timakhala basi nkumanena kuti basi tikufuna ripoti koma chinthu chikuoneka kuti nchachikulu ndipo chikuoneka kuti anthu ambiri anakhudzidwa nawo mu chinthu chizi nchifukwa so mukuona ngati zikumaoneka ngati ena akumachipanga phuku kuti chisaoneke ngati ya serious ena akufuna atangochipha kuti chisapitirire ena afuna tingoyiwala tendizipitirizani moyo pali zambiri koma this is a serious thing chifukwa ife mwachona ife kubwira
ndikumapereka ma-update pamene moto ono ukuzilala ano tsopano moto ono ukhala ngati kuti tsopano wayambano kuchepa mphamvu no tsopano anthu asiyane kuti kupereka chidwi chawo ku nkhani za Amalis Hotel chidwi chapita kwina ife tikubwera kusanoti yayi tipitirizebe kupereka ma-update cholinga chonena kuti tizitsatira otherwise kungosiya kuyankhula izizizi mene anthu ankabwatira muja kungosiya kubwata izizizi zipezeka kuti zafa zingotsala ndi kuti m'manja mwa achinababa malondera okha nawo awanda anthu ochepatu akufunikirabe support yochokera kwa ife anthu zimakamba zoti ndefe ndeti khaukankha zinthuzi amalawi alibe nazo chidwi kwaona even inu akandalama omwewo sizakhudza and this is very very sad timakamba ineyo magayi ine sinimagwira ntchito mboma and I will never work there. I don't think ndizagwirako ntchito mboma ine sinimagwira ntchito mboma ndipo ndalama izi za pension izi sizundikhudze yayi kwathuso I don't think kuli munthu amene amagwira ntchito mboma kuti azapanga benefit ku ndalama zimene zizi kuti ndalama zake ndalama izi ndi zamaziphunzitsi ndalama izi ndi za asilikali ndalama izi ndi za madokotala ndi za manesi mona komano what is happening magayi anangokhala chete unakewo kuti ndalama zindi zanu koma mungokhala chete nawo panopa mukuziona ngati ndizopanda ntchito wait now after inuyo ndaye kuti mudikirire mwina zaka 20 pamene muzabwere nondo kumazafunsa kuno kuti tikufuna ndalama zathu za pension nthawi imeneyo zinthu zikuflow pano zenizeni pamene muzaone kuti ndalama zanu kuti zinasokonezedwa kugulira cha Amalis Hotel mukumbukira nthawi izo bizati nthawi jaidi koma bwanzi muzizavutika nthawi imeneyo you're supposed to rise mafunika ndi kuti nonso muziyankhula apo muzikhala voko tikufuna tiziwe ndithu kuti ndalama zathu zijazaenda motani achinababa malondera tiye nawo ni musasiya ameneyo bwezi ndi kuti mukumayipyepyezera kumene kwakukotera kuti no ayipase moto ukoko muzilondoloze zinthu otherwise kungozisiya chonchete time is coming and muzapa zokuti mwayamba kukumbukira zonota anabwera tu pa Justin Take ndikumayikoka nkhani iri koma timaona ngati bwina mwake chani angofuna basi kuti no azingotisokosa komano this is serious magayi ndalamazo mukuziona mene zikuyendera zikukhota and chinthu chikungokulirabe kodi ni samba ndi uja wapyedeka uja wathawa mwayiona zoyera akuoneka zonoti wathawa ndithu amenuja athawa chani obviously ndi kuti there is something fishy chipanachitika zina zake apapa zinthu zimangoenda mokhota ndi zikuona kuti zikukhudza anthu ochuluka papeto penipeni if what we want tikungofuna ndi kuti no justice for the poor teachers, the poor doctors, nurses, and asilikali apolisi. We want ndi kuti chilungamo chioneke pa anthu ngati amenewo ndalama zawozi zisapezeke kuti zikuonongedwa zonse. That's not fair. And each time timakhala kumakamba zimeze how I wish kunota inu ake wakanata azibwera aziyankhula poso azikhala ndi voko koma ayi ndithu sizakhudza ali busy kukomenta pa mikozi akuti pa kometsi basi kukomenta pamenepo kulemba makomenti. That's what they are doing. They can't use bando yawo isange Greece ntchito kugamba kukunena kufusa kukuno ndalama zathu zijazoenda motani kodi no akafukufuku imura kuenda motani. Anyways, that's fine. Chimene nganene nchonena kuti pano pande kuti no akuti akafusa IMRA tione kuti kumene konso kukatuluka zotani. Ine ndiona ngati report lijatalitalo kutali kuti no lituluke bali zambiri zofunika kufukulidwa. Zifukulidwe bwinobwino zonse mpaka na wina alisa amene zikumukhudza alandira chilango chako. Otherwise izizi kungoyerekeza kuzisiyasiya mona konoti noyena ake ndithu athawa osalandira zilango pamene anasokoneza zinthu akuti